Kan dihlak Bawipa bia in thazaang la hna usih, Pathian bia i hrawm hna usih tiah kaa thimmi Baibal caang hi tukum kan tlangtar lengah pakhat relchap ka duh. A pakhatnak ah Salm fung za le fung 40 le fung thum caang hranak kha ka hun rel lai. Salm fung za le 40 le fung thum caang hranak. Nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. Matthai dal nga caang ruknak, Matthai thawngṭha a ngan panga hme paruknak. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Samuel cauk ukhatnak dal 30 caang thum caang li. Samuel cauk ukhatnak a ngan 30 a hme pathum pali. Cun David le a mi hna cu khua kha an rak phak tikah mei in khangh dih a rak si i an nupile le an fale le an fanule hna cu an rak tlaih dih hna kha an hmuh. Khi tikah David le a sinah a ummi hna kha fakpi in ṭahnak thazaang an ngeih ti lo tiangin an ṭap. Fakpi in ṭahnak thazaang an ngeih ti lo tiangin an ṭap. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thlua kan chompiak ko seh. Nihin cu Hakha Tipil Khrihfabu Hakha Baptist Church kum za le kum 17 kan tlin ni a si i ramchung ramleng lamhlat lamnai in kan sinah aa pum i Pathian a thangṭhatmi zumtu nan dihlak hika hmun hin nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih lam in hruai in in umpi cio ko hna seh. Minung 12 le semmawng rual minung pariat he rak dirh i rak thawkmi Khrihfabu hmete cu a hung ṭhang i kum khat hnu kum khat Pathian nih a dirkamh, Pathian nih a kilven, a zohkhenh i nihin ahcun tefa tampi Pathian nih a pek. Hakha khuapi hi porhlawt ruamkainak an chimmi a si lo. Kan chuahkehnak kan semnak Thlantlang peng tiang kan zoh tikah kan i thawhkehnak cu hi hmun te hi a si ko ti kha zapi nih kan philh lomi a si i kan philh lo awk zong a si ti kha kan chim ta ka duh. Tuan deuh ah ka chim bantukin Bethel Baptist Church nih Bethel Khrihfabu nih Hakha Myanmar Baptist Church tiah local an hun pek hna i Myanmar Maitahai ah MCF Myanmar Christian Fellowship kha Myanmar Hakha Myanmar Baptist Church tiah Khrihfabu ting tein an hung dir cang i annih cu kan tu tu chin an si. Kawl nih ta mye mit ti tuat cuat an ti. Annih khi ta mye mit kan mit an si. Kan tu tu chin an si cang ti kha hika hin hun langhter ka duh. Cun ka chim ciami hun nolh ṭhan ka duhmi cu zapi nih fiang deuh in kan theih khawh nakhnga ding caah tutan a voi za le voi 13 Church Council meeting biakhiahnak biachahnak bantuk hi keimah ka theih tawk ah hlan ah a rak um bal lo tiah ka ruah. Ni nikhat te ah hmun hmun khat te ah caantling pastor pathum lak ti bantuk tuanbia hna hi kan tuanbia ah a har ngaimi thil a si. Cu zong cu Pathian khuakhannak a si i Church Council upa hna thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan i Thlarau nih rian a ṭuan i cuticun minung pathum caantling pastor hun lak a simi zong hi tukum 2025 kum thar ah Pathian nih kan sin i rian a ṭuannak pakhat a si tiah keimah pumpak nih cun ka ruah. Mah belte ka chim bantukin nihin ni thlacamnak ah ka naupa Patling hi aa tel kho lo. Phungning tein kal hi a ṭhat caah a dawh caah anmah nih ZABC nih ca a rak ṭial bantuk tein March thla nikhat in kan sinah ka hin caantling rianṭuan in a lut lai. Cun March thla ni zarhkhatnak ah hika te ah hin Pathian sinah thlacamnak apnak kan ngei te lai ti kha hika hin nan sinah chim ka duhmi cu a si. Tukum kan tlangtar Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko. Mirang cun teach us your will, Lord, teach us your will ti si. Na duhnak cu na duhnak tuah kha kan cawnpiak ko. Bible ahcun kan cawnpiak tuah ti si nain tuah timi hi tuah timi biafang hi khi a cian deuh ka holh kan si kan chim a cian deuh a hrang deuh theih ah a nuam deuh lo tiah kan pale nih an ti caah khan Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko ti tu in niam deuh in kan hun tarnak kha a si. Hi kan tlangtar hi keimah ka lung a fian ning ahcun a kau ngai te ka ruah. Cun Mirang holh in kan i hlan si ahcun perspective sudok phun kip in chim awk a ṭhami tlangtar a si tiah ka ruah. Harnak kan ton lio, kan mitthli a tlak lio, kan lung a kuai lio le lungfak in kan um lio zongah zumtu hna nih Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko. Pumpak in kan sim si ahcun Bawipa na duhnak cu ka cawnpiak ko tiah ti khawh a si bantukin ti awk a ṭhat bantukin thluachuah kan don i khuaruahhar in Pathian nih a kan kilvennak ah a kan umpinak kan ton i kan inn i lunglawm te kan um lio caan zongah Bawipa na duhnak cu ka cawnpiak ko kan cawnpiak ko tiah ti awk a ṭhami tlangtar a si tiah ka ruah. Salm fung za le fung 40 le fung thum hi David siangpahrang pa nih Pathian sinah harnak a ton lio caan i bawmh a halnak thlacamnak a si. Ka nolh ṭhan lai. Salm fung sawm za le fung sawm le fung thum hi siangpahrang David David siangpahrang nih harnak a ton lio caan i harnak chung i a um lio caan ah Bawipa sin i bawmh a halnak thlacamnak a si. David cu kan hme tein Sunday school cawnnak an siah cun phungchimtu nih David kong chim lo hi kan um kan um theng lo. Joseph ti bantuk David ti bantuk hi kan chim bikmi a si. A nunnak ah hin khuaruahhar in Pathian nih a umpinak hi kan hmuh. Cucu a hleikhun in harnak a ton lio caan ah a ral hna kut chungin Pathian nih a khamhnak miphun huap in rian a ṭuannak Filistin ralbawi Goliath he an i tuk i khuaruahhar in Pathian nih thil a tinak a rianṭuannak David cung i aa phuannak kan hmuh. Khatlei ah sualnak a tuah sual i Uriah nupi he an ihṭi ruangah Pathian hmai i a sualnak ruangah i ngaihchihnak lungput he Pathian hmai i khukbil in thla a camnak te hna Pathian nih a kilvennak phunphun kan hmuh. Pathian he naih te a ummi Siangpahrang David chunchun zanzan in Pathian a thangṭhat tiah kan ruahmi Siangpahrang David a nunnak ah harnak le lungretheihnak he aa ṭhen kho bal lo. A miphun hna zawn a ruahnak le miphun ca rian a ṭuannak ah chunchun zanzan in lungrethei in a um. Cun kiangkap i a ummi ral tampi zong kha doh a hau, tuk an hau. David hi keimah bantuk si selaw a samrang ve men lai ta ka ruah. Lungretheih pah hin samrang pa an ti. Misamrang milukawng misam tawi hi si men lai ta ka ruah. Minung a si bantuk in ngaihchiatnak a ton. Bathsheba he an hrinmi a dawt tukmi a fapa a thi. Cun miphun pakhat i siangpahrang a si tikah siangpahrang pakhat nih a tuah awk a simi thil kha ṭha tein tuah a herh ve tikah khatlei ah dawtu a ngei i khatlei ah huatu a ngei. Khatlei ah thangṭhattu a ngei i khatlei ah thangchiattu a ngei ve. Cuticun Siangpahrang David hi a nun caan a rak hmang ve. Pathian aa bochan tuk ko bu ah hin a nunnak hi ngaihchiatnak le lungretheihnak he aa ṭhen kho bal lo. Asinain cu a ngaihchiat lioah a lungre a theih lioah Aa bochanmi Pathian cungah a phunzai fawn lo. Pathian sin tu ah khan a lungretheihnak kha a bungh i a ap i Bawipa sin tu khan thazaang a la lengmang. Pathian duhnak kan theih khawh nakhnga ding caah Pathian duhnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah a biapi bikmi Mirang nih khi an ti tawhfung pakhat cu sual i ngaihchihnak si. Na sualnak hi thup hlah. Ka sualnak zong ka thup ve lai lo. Pathian hmai ah thuh khawhmi zeihmanh kan ngei lo. Cucaah Pathian duhnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah, kan theih khawh nakhnga ding caah Pathian nih tuah hna seh tiah a kan duhmi pakhat cu na sualnak i ngaihchih kha si. Pathian hmai kan tlinlonak, kan thurhnawmnak kha Bawipa sinah i phuan i Bawipa ka sualnak ka ngaithiam ti kha a si. Cu nun cu Bawipa nih a kan duhpiakmi nun a si. Cu bantuk lungput, cu bantuk ziaza cu Bawipa nih ka mi hna nih i ngeih hna seh, i nunpi hna seh tiah a kan duhpiakmi lungput nunzia a si. Mi tampi nih sualnak kan tuah i cu sualnak cu kan maimilh. Asinain a hung ngan deuh, kan maimilh deuh ṭhan, a hung ngan chinchin, a donghnak ahcun chungkhar buainak ah chuak, Khrihfabu buainak ah chuak. Thil ṭhalo ningcang lo tuah ṭuan hi a donghnak ahcun ningzahnak a si, mualphonak a si, sunghnak a si. Tunai Baibal ca kan relmi Samuel cauk ukhatnak a ngan 30 chungah thil kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun David le a mi hna kha Ziklag ah hmun an khuar i cuka ahcun khua an sa. Cu lio ahcun Amalek miphun hna nih Ziklag le Negeb cu an rak tuk hna i an doh hna i an inn le an lo vialte an khanghpiak dih hna. Minung kha nu he pa he an dihlak in an kalpi hna. David le a hawile cu Ziklag cu an rak phanh tikah an zoh i atu lio kan tonmi thil bang an khua te kha thlan bantukin a si ti lo. Vutcam ah a cang dih. A kang dih. An dawtmi an mitfang bantuk an zohmi an nupi le an fale kha an kawl hna i pakhat hmanh an hmu ti hna lo. An ngi a chia i an lung a kuai. An lung a fak tuk i an thazaang nih a celh lo tiang in an ṭap a ti. Cu chinchap ah Siangpahrang David cu a mi hna lila nih khan a cungah thinhunnak an ngei i lung in cheh i thah dingin an i tim rih. David ca hin inntuar ding ah a har ngaingai. Kan ram i kan tonmi thil tampi chim ngam a si lo. Zapi nih kan theih ko. Kan mitthli hi pakhat ruangah kan mitthli a tla i cu kan mitthli hmanh a hul hlan ah minung pakhat nunnak a liam ṭhan. Kan fa, kan nau le an kumkhua an zoh tikah ngakchia tete an si. Kum 15, kum 16, kum 17 te an si. Mino tete an si. Cun kan ram thil sining zoh ah nihin ni ah ka inn te kha ka lo te kha tiah va fuh pat awkah fuh pat awk a ṭha lomi khua le ram tampi a um cang. Hmailei ah zeidah kan lawh lai kan thei kho lo. Kan kiangkap ah Falam peng Falam khua an in tuarmi Matupi a siah Mindat Kampret hlei an siah cun hmun dangdang ka dangdang a siah Thantlang cu zapi theihmi a si. Kan inn kan lo ti awk zong um ti lo. Zeitluk in dah an lung a kuai hnga? Zeitluk in dah an lung a fah hnga? Ṭahnak caah hin, awchuahnak caah hin thazaang tal an ngei ti hnga maw ti hi ruah awk a um. Cu bantuk ngaihchiatnak, lungkuainak chungah thukpi i a nun caan a hman lioah David nih Bawipa sinah thla a cam. Bawipa kha bawmh a hal. Bawipa, ka thlacam aunak aw hi ka ngaihpiak hram ko sawh. Ka aunak aw hi ka let ko sawh. Ka ral hna kut chung hin ka khamh ko. Ka nun rel tikah caang hrannak ah a chimmi cu Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko a ti. Cucu nangmah le keimah bantukin hnangam te i um lio caan i Pathian sin i chimmi bia a si lo. A lungre a theih tuk lio cu Amalek mi hna nih an tlaih i an kalpimi hna chungah a nupi le pahnih nih tel. A dawtmi a nupi le pahnih nih tel. Cun a mi hna i an fale le an tule le an nupi le tampi an i tel. David cu mifim pakhat a si ve caah ram dawmi pakhat a si ve caah a nupi le zawn a ruah ah khatlei ah a lungre a theih bantukin a miphun zawn a ruah ah a lungre a thei tuk ve ṭhiamṭhiam. Cu dirhmun dir lio caan ah a Bawipa sinah thla a cam i bawmh a hal. Bawipa, na duhnak hi zeidah a si? Zei hi dah tuah seh ti na ka duh? Zeitindah nung seh ti na ka duh? Hi bantuk mithi tlak lio le ngaihchiat lio le lungretheih lio le kangtiamnak kan ton lio caan ah Bawipa, zeidah tuah seh ti na ka duh? Cucu Siangpahrang David thlacamnak kha a si. A peh rihmi cu cun na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai ko tiah Bawipa sinah thla a cammi a si. Bawipa duhnak cu a tam tuk lai. Cun thiamsang deuh nih phun hna sehlaw tlang khat te ah kaa khat te ah caang tawi te ah phun khawh a si hnga. Khatlei in Bawipa duhnak tuah timi cu condition timi situation timi dirhmun pakhat cungah cherhchan in chim awk a ṭhami chim khawhmi zong a si fawn. Tutan ah kan ram thil sining kan tonmi le kan ton laimi ruahchih bu in Khrihfabu nih kan i tlangtarmi a si. Tlang ah kan i tarmi a si. Minung zeizat nunnak dah a liam rih lai? Ahohmanh kan chim kho lo. Pathian tu nih kan kilveng seh, lam kan hruai seh. Kan Hakha khualipi tah zeidah a lawh lai tah hodah chim kho kan chim kho lo. Kan Kawlrampi zei lo lai kan chim kho lo. A fiang lomi caan chungah nun caan kan hman lio ah David nih cu a tonmi thil cu a zoh tikah a lung a dong lo. Bawipa cung i bochannak, Bawipa hngatchannak, zumhnak a ngeihmi kha a philh lo. Cucaah zeithil kan tonmi cungah hin kanmah le kanmah sining kha zoh loin Bawipa kha zoh hna usih. Bawipa kha Mirang ahcun trust an ti. Bawipa kha i hngatchan ko hna usih. Cu kan i hngatchanmi nih cun zeitik hmanh ah a kan deuh lai lo. Naitan ah ruak kan hum i kan mitthli a tla dih. Kan dihlak hin kan ṭap dih. Kum 17 te a si i nu le pa nih an i bochanmi an khua le an ram ah sianginn a kainak a tuanbia an chim tikah pakhatnak pahnihnak in a awng zungzalmi a si. Mi lungput ṭha a si, mi za ṭha a si. Cu bantuk fapa te nih ram le miphun ca i nunnak hun pek tikah khan a nu le a pa cu chim lo kanmah tiang nih kan celh lo. Cu bantuk caan cu kan ton khawh. Cu bantuk caan chungah kan um kho. Cucaah cun nihin ah dawtmi nu le pa u le nau hna, Kan biakmi Pathian, kan bochanmi Pathian hngatchan hi philh hlah usih, daithlang hlah usih. Cun Bawipa sinah Siangpahrang David nih harnak caan chungah lungrethei le lungkuai in chimpit vansang in a um lio ah a Bawipa cu a zoh i Bawipa na duhnak cu ka cawnpiak ko na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko tiah thla a cam bantukin Hakha Tipil Khrihfabu zong thonghnih le kum 25 kar kan hlan laimi caan chungah zei thil paoh kan ton ah Bawipa na duhnak hi zeidah a si? Keimah hi ka cawnpiak law, kan chungkhar hi kan cawnpiak law, kan sang le kan veng hi kan cawnpiak law, kan miphunpi hi kan cawnpiak ko tiah Bawipa bochan bu tein kar hlan dingah kan sawm hna. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.